si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Galati a ngan pakhat a hme palinak te ka rak rel chih ta lai. Atu chan chan ṭhalo chung hin kannih cu luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zulh in Khrih cu kan sualnak caah ai pe. Pathian cu zungzal dong loin sunparnak pek si ko seh. Amen. Cathiang kan rel i kan dihlak caah Bawipa nih kan thluachuahnak kan pek ko seh. Amen. Cun Bawipa thawhṭhan ni ah Bawipa rak thangṭhattu fanu fapa nan dihlak Bawipa nih thluachuah an pek ko hna seh. Amen. Tuzing caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih hi vailam cungah a thi lo i kan Bawipa Jesuh Khrih hi Rom ralkap zong nih an that lo i Cathiang ah fiang te kan hmuhmi cu hi chan chan ṭhalo chung hin Adam ah sual a kan tluk hnu in Eden dum rawhralnak hnu in mi vialte cu nawlbual ruang sual a ciami kan si. Cu sual man cu thihnak a si caah cu thihnak chungin kan luat khawh nakhnga ding caah Pa duhnak zulh in a nunnak kha ai pe ti. Hallelujah. Jesuh Khrih vailam cungah nan that lo. Jesuh Khrih vailam cungah thi lo. Pathian a si. Cucu pei Greek mi hna ca cu hruhnak te cu a si cu. Nihin kan Bawipa Jesuh Khrih hi vailam cungah hin Pathian Fapa begotten Son timi Pa duhnak zulh in amah duhnak zeihmanh tel loin tling tein zumh awk tlak tein nunnak a pekmi hi amah tein ai pekmi si. Cucu nangmah le keimah kan luatnak ding caah a si. Cucu thawngṭha cun hin ni ah hin Khrihfami hna kan zumhnak hramthawknak cu a si. Thawhṭhannak hi um hlah sehlaw zumhnak timi hi um hnga lo i Khrihfami hna timi um hnga lo. Cucu Paul nih fiang tein a rak chim cangmi a si. Ni nih kan chim lengmangmi Jesuh Khrih cu thihnak a tho ṭhan kan timi hi a thawh ṭhan lo si ahcun Pathian kha lihchim kan puh si hnga i kannih zong hi chim ding kan nei ve hnga lo ee a ti. Cucaah cun mi vialte lakah vanchiatmi kan si hnga i vawlei cungah nun man ngei lo kan si hnga. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih cu thihnak nih a tlai kho lo, vawlei nih a tei lo, sual nih a tei lo i a tho ṭhanmi bawi a si. Cucaah amah a zummi vialte cu ni nikhat ah kan tho ṭhan ve lai ti hi Baibal Cathiang ah kan cawnpiakmi si ruangah cu thawngṭha cu ka zahpi lo. Mi vialte sinah leiba ka ngei. A hrutmi sinah seh, a fimmi sinah seh, cathiam mi sinah seh, thiam lomi sinah seh, an dihlak sinah hin leiba ka ngei. Zeiruangah Jesuh Khrih cu nangmah le keimah kan luatnak ding caah vailam cungah thihnak a tuar lawng si loin thihnak in a tho ṭhanmi a si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucu Paul nih a dirpimi a si. Vailamtah cung i Jesuh Khrih a thihnak cu tiah Korin chungah kan ṭialmi cu hitin a ṭial. Vailam cung i Khrih a thihnak kong hi a tlau lio lengmangmi hna caah cun pakpalawng a rak si ko nain sihmanhsehlaw khamh lio lengmangmi kannih caah cun Pathian ṭhawnnak ngoltu a si ti. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Tuzing ah ka caan hman hi a tawi te lai lo. Kan bia a tawi kho lai lo. E kan chairman nih thawng a thanh kai pal lo si cun zazi panga zan re ei ding a ti ko caah khan caan tampi ka ngei ti nak si. E hnangam taktak in kan ṭhu na lai e lung caan tawi te hin ka hmang kho lai lo cun kum khat chung kuan lo mi vialte kha nihin na kai cun minute 45 si cu mu ka thawng chim kha. Cucaah cun thla thum voi khat in nan tuah zong nazi pakhat a cheu te si cu te. Thu ko ka dih hlan lo ko nazi thong zong na maw ka dih tikah kan ngol te ko na lai ti kha kan chim duh ta mi si. Eh Efesa a ngan pakhat hi pali ah Paul nih a van nolh ṭhanmi cu vawlei ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si ding a rak thim cangmi kan si ti. Hallelujah. Van le vawlei rak ser hlan in dakaw Jesuh Khrih chungah hin kannih cu amah ta si ding Pathian nih a rak kan thim cang cu. Zeiruangah Pathian cu zeizong vialte hngaltu Pathian a si. Zeizong tuah khotu Pathian a si, hmunkip ah ummi Pathian a si caah keimah muisam keng in ka sermi hna minung, keimah he i lo in ka sermi hna minung nihin ka nawl an ngai te lai lo i ka nawl an buar te lai i sualnak chungah an thi te lai i khamh an hau te lai ti Pathian dah a hngalh chung cang. Hallelujah. Cu caah na vawlei ser hlan in kannih cu Khrih chungah hin rak thim cangmi kan si ti hi Paul nih a uar tuk i keimah zong hi ka nupa chungin a ka thim cangmi ka si. Khrih rianṭuantu dingah Khrih sal si dingah hin a rak ka thimmi ka si. Jentail mi hna sinah hin thlah ding Pathian a rak ka thim cangmi si ti Paul voi tampi a chim. Hi Korin kuat khatnak a ngan pahnih pasarih zong a siseh, Peter kuat khatnak a ngan pakhat a men pakul zong a siseh, Timote kuat hnihnak a ngan pakhat pakua zong a siseh. Caan hram thok hlan in van le vawlei ser hlan in zeihmanh a rak um hlan in Khrih chungah Pathian nih a rak kan thim cangmi kan si ti hi Paul nih voi tampi a nolh. Johan zong nih zeitindah ti kha Johan nih tipil a rak pek cu amah lio ah khan Jesuh Khrih cu a sinah tipil in ding a rak rat lio ah khan aw zoh hmanh u vawlei sualnak a kalpitu khi a rak ti. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei ah a rak chuahnak le vawlei a rak rantak chan cu nangmah le keimah sualnak chungin zungzal nunnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah a si ti fiang tein a lang i a me 32 nak ah zong kan i zeitindah ti cun ka mit hrimhrim in ka hmu i ka hna hrimhrim ka theih i keimah bak nih hin tehte ka khanmi cu Pathian Fapa a si i cu Pathian Fapa thawng cun Thiang Thlarau ah hnim phung kan si te lai nak ding kong kha fiang tein nan sinah thawng ka thanh kan thanh hna ee ti. Thlarau baptisma kan timi hi mu Khrih chungah Thlarau nih phung hnim ka tuah si cu mi hi nangmah na si i mi Khrih si i Thiang Thlarau nih Khrih chungah a phum an hnim mi si. Thiang Thlarau baptisma ti sarara bara re re ro ro si lo. Khrih chungah hnimtu phumtu Thiang Thlarau a si i cu Khrih chungah cun nangmah cu an Thiang Thlarau nih an phum cang caah nangmah kha na lang ti lo i Pathian nih a hmuhmi cu a fapa thi le sa a hmu i a fapa thihnak a hmu i a fapa vailamtah a hmu ruah nang cu mi luat na si. Hallelujah! Khrih chungah na um caah a si. Cucu Thiang Thlarau in tipil pek kan timi si. Tipil ai tel lo, baptisma Holy timi ti ai tel lo, phum hnim ti si. Thlarau nih Khrih chungah an phum an hnim tinak si. Hallelujah! Zumtu vialte cu Khrih chung phum hnim kan si cang. Sara barara na neih lo zong a poi lo. Khrih chungah phum hnim in si ko cang. Mang na manh lo zong a poi lo. Pathian aw na theih lo zong a poi lo. Bible ca kha rel thla cam ko. Khrih chungah phum cangmi zumtu kan si. Cucu Paul nih dah sorry Johan nih dah fiang te keimah nih tehte ka khan ee. Ka mit bak nih ka hmuh ka hna bak na theihmi si ee tiah a chim cu. Cucaah cun van le vawlei san hlan in tuufa hi thah ciami ti zong in pathlang hrimhrim zongah amah Johan nih a lak hnu ah khan Jesuh he na ton hnu ah khan a tong ṭhanmi cu aw zoh hmanh u vawlei sualnak kalpitu khi tiah a ti i biathlam ah cun zoh hmanh u zeiti van le vei ser hlan in thahmi tuufa te tiah a ti. Eden ah Adam ah sual a tlumi vialte nangmah le keimah kan nunnak hi Khrih thawng na si, Khrih chungah phungning kan si ruang a si timi kha atu zing caan ah bamhai ṭial kan chim ta ka duhmi si. Ka PowerPoint kan rak bawm pah hna lai i tuzing caan ah dot nih ka chim lai i Gethsemane dum in Calvary tlang ah dot khatnak kan kal lai i cun Calvary tlang in Jesuh Khrih a thawhṭhannak ah dot nihnak kan kal lai ca khan kan caan a rau pah te lai. Mikhi khi zeidah si la tiah kan ti te la tiah kan ti i tha tein zoh tuah law mikhi khi la khi a nung in a hmu bal mi nan um maw? Nan um lo ti. Atu khi a nungmi cu si lo nain a nungmi si ko na tiah hmanthlak si lo maw? A keng khi zeidah si tiah nan ruah? La khi a nung nan hmuh bal lo caah mikhi khi la cu si le a keng khi zeidah a suai? Cross vailamtah a sui cu mikhi la te khi. Zekhariah nih pakua mi pakua nak zeitindah ti Messiah nan hngalh khawhnak hnga ding caah le Pathian chitu thuhmi Pathian Fapa cu vawlei ah rak rat te tikah hin zeiti la aa cit te lai e prophet Ezekiel nih a chim. Cucu vailam cung a thihnak ding rak hmuhsak mi si. Nan piak cuahmah ko. Cu la te cu Jesuh Khrih nih ai cit hlan ah a chuah hlan in a nupa chungah a rak cit cang. Vailam cungah thah dingmi kan ti ko lai ti kan fiannak ding caan khat lo a thi lo kan ti thong lai ka mu. Sihmanhsehlaw vailam cungah a nunnak a rak pek dingmi hi prophet pawl nih an rak chim cangmi kha a chuah hlan hrimhrim in a nu nih a rak hman cangmi a si. Cu hnu ah vawlei a tum thum caan a hman hnu ah khikhi kan hnu caan ah kan hmanmi kha si te tumkau zat kan timi. Khi ni te lawnglawng hi kan Bawipa Jesuh Khrih Palm Sunday kan timi te lawnglawng ah sunparnak he vawlei minthatnak a rak hmuhmi te kum thum chung ah nikhat te lawnglawng ah a si. Cu ni ah zong ah cun zeidah a rak cit? Lafate kha va hruai u. Lafate he kai cit ṭuai ka ti. Cucu lafate a van cit ruang khan dawkaw profet bia cu rak thei dih hna kaw Israel mi nih Bakam hlun cu rak rel dih ve cang hna kaw zeitik dah Messiah chuah te lai ti cu mi tampi nih an rak awk leng ruah lo pi bak Bethany khua in Jerusalem khua a van luh ah khan la fate ai cit tikah khan aw hi pa hi pei profet nih an rak phuan cangmi Pathian nih Messiah mei khamtu kan pek hna lai timi hi amah hi pei si ko hi an ti rianrang bakin an puan an nei nih an phah an thilri an phah tum hna an van phah piak i Jesuh cu Hosanna Hosanna Nihin ah kan khamh tuah, nihin ah kan khamh tuah. Nangmah cu Messiah na si, nangmah cu Pathian ah kan pekmi pe na si cu. Nihin ah kan khamh tuah. Rom ralkap kut tang kan celh ti lo. Caesar kut tang kan celh ti lo. Atu kan khamh tuah, kan khamh tuah tiah Hosanna tiah Biakinn cawngtu hna le Farasi mi hna le tlangbawi hna nih Jesuh Khrih hi hna pawl hi thlauh hna au hna hlah seh tiah an ti. Jesuh nih lehmi hna cu hi mi hna nih an au lo si ahcun lung tekap an au lai te. Hallelujah. Dawtmi unau hna, Jesuh Khrih Pathian Fapa a si. Ka sualnak a ka tlanhtu a si. Ka caah thihnak a tuartu a si ti hi kan hmur kan kai kan chim lo hmanh ah kan nunzia kan lang kho lo hmanh ah a na thiang saknak in maw a bia kan thiang taknak in Bawipa caah kan nun kan hman ve lo si ahcun sermi thil vialte kha an theih a si. Hi kan ṭhutdan le kan cabuai tiang hmanh in Bawipa a thangṭhattu ding a si. Cucu Jesuh nih fiang tein a rak chim. Cu kong cu Jesuh Khrih cu Bet Jerusalem ah a van lut i zarhpini ah a si. Biakinn cu ka pa inn cu thlacamnak inn a si. Chawleh chawhrawlnak in a si lo, thil zuarnak in a si lo, an cabuai vialte le an rak vialte, an tuu vialte, an laileng vialte a thlah piak dih hna tikah an thin a hang tuk i hi pa hi kan thah lai, kan tlaih lai. An tlaih taktak. Gethsemane dum ah cawn in thum zan ah an tlaih i cu ahcun zeidah a chuak? Nikzat pani ah Hosanna Hosanna Pathian min a rak rami cu thangṭhat tuah an rak timi kha thet ko thet ko vailam ah thet vailam ah thet tiah nithum a ro ah Israel mipi vialte cu an Kan Bawipa Jesuh Khrih nikhat te lawng lawng caan tlawmpal te lawng lawng vawlei nun tikah min pei ṭha a rak hmuhnak a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih vailam cungah a thihnak kong hi a nu Mary sinah vancungmi nih fapa na hrin lai i Amah cu Jesuh tiah na sak lai. Zeiruangah tiah a mi hna cu an sualnak chungah khamh hna lai tiah rak ti lo hin kha tiang lawng rak si lo cu. A chuak lai, bet caw in chung nan chuak te lai, na kawi lio hin harsan tak nan tong te lai. Vailam Gethsemane dum ah an tlaih te lai, vailam cungah Rom ralkap nih vailam an tah te lai, ningzah mualphonak ing te lai ti vialte hi vancungmi nih Mary kha a chuah hlan an rak chim dih cu. An rak chim dih. Mary nih a rak timi kha ziah keimah cu nungak pei ka si cu va zong ka deih ṭung lo tiah a ti i cu kong vialte cu vancungmi nan chim dih tikah khan Mary nih a ti keimah tham cu Bawi pasal pei ka si ko cu a duh ning bang si ko seh ti hallelujah a fapa Jesuh Khrih vailam cungah thisen he li luchin he a thih te lai ding hi Mary nih a bawi hlan ah rak hngalh chung dih cang. Sihmanhsehlaw cu thil vialte a ton lai dingmi cungah cun keimah tham cu Bawipa sal te ka si ko cu ti hallelujah. Dawtmi le nau hna, nihin ah kan Bawipa ca kan Pathian ca harsatnak kan tong rih lo na tein zu an kong ah maw pakhat khat kong ah maw kan chungkhur khar ah pumpak kan nun ah lungretheihnak vansannak kan ton le caan kha te Pathian thangṭhat hmanh kan nuam ti lo i thlacam hmanh kan nuam ti lo i zei kong ah mi keimah cungah mi thil ceng ah cun hna zei hmanh kanmah chung lawng hin kan ton hna hoi tak chungkhar vialte an len dih cang ai cu kha ba ngia phunzai mi kan tam ko lo maw Mary nih a fapa Jesuh a pawi hlan tein lo a ton lai ding mi vialte rak hngalh ti ko nakin keimah tham cu Bawipa sal pei ka si ko cu Ning nih kan tonmi hneksaknak le harsatnak hna hi amah he a kan neihtertu amah he a kan tontertu dingah Bawipa nih kan hmai a chiahmi si. Zumtu kan ca vanchia van ṭha ti lo. Hallelujah. Zumtu mi hna nangmah le keimah ca vanchiat van ṭhat ti um lo. Bawipa nih a kan timhpiakmi cu a kalmi kan si ti kha lunglawm tein kan ton dingmi a si. Cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu Gethsemane in Calvary tlang karlak khi hika zawn te kan van zoh tuah hna lai. Number 1 2 3 tak kan kan hmuh khawh ko lai. Cawnpiaknak kan ka kal lai caah. Khi Gethsemane dum Gethsemane dum kan timi cu Jerusalem i nichuah lei kam ah Olive tlang tang ah ummi si i dum pakhat chung i hmunrawn pakhat te khi a si. Gethsemane kan timi hmun kaupi ruat lo. Dum pakhat chung i hmun bi te pakhat te khi a si. Cuka ah cun Jesuh thla a va camnak a si. A thlen ti kha a thlen ti bantuk in a luang i Lungretheih ka pa hi hna hi ka luatter ko. Ka pa hi hna hi ka luatter ko. Voi thum tiang thla a cam. Ka pa hi hna hi a timi khi zeidah a si? Eden ah Adam ah misual kan sinak nawl kan buarmi ruangah sual a si. Cu sual man thihnak tur sivai cu a si. Cu sual man thihnak tur sivai hi nangmah le keimah nih khan kan din cang caah khan zungzal mi to ram ah tla ding mi thi ding mi kan si. Cucaah cun Pa Pathian duhnak zul in nangmah le keimah kan lut khawhnak hnga ding caah nunnak ai pe a timi ah khan Jesuh Khrih hi taksa na rak ca ṭih ve. Cu a sual lomi sualnak pakhat a tuah bal lomi sualnak pakhat a ngei lomi Pathian Fapa nih nangmah le keimah sualnak kan phurh i cu thihnak tur sivai thai din ding hi Jesuh nih a taksa rak celh ve lo. Ka pa a si khawh cu ni rai ka lutter ko voi thum tiang thla cam. Pa Pathian nih timi cu ka fapa hi thihnak tur sivai hi nangmah nih na din lo si ahcun vawlei ah kan toih lai i nangmah le keimah muisam keng in kan sermi hna nangmah le keimah hi ai lo in kan sermi hna nangmah le keimah he zungzal tlongleng ṭi dingin le nangmah le keimah zungzal um dingah kan sermi hna minung vialte hi sual man thihnak hi tur subai na ciah dih hna lai i zungzal in kan i ṭhen lai zungzal mi tawh kan tla lai. Oh, ka pa cu ti si ahcun hi mi hna nih nunnak an hmuh khawh nakhnga ding caah hi mi hna nih luatnak an hmuh khawh nakhnga ding caah cun ka nunnak cu ka pa nangmah duhnak hmang si ko seh. Hallelujah. Jesuh Khrih nih hin a temtuarnak le a fahnak hi chim ah hin cun a fawi te nain mu thinlung mit in thlarau mit in cuan ahcun thinlung a celh lo. Tuzing ah ka fanu nih hla sak kha. Cu ma zeitluk in dah a temtuar ve a thlen hmanh pei thisen bantuk in a chuak. Kha kong kan chim ti lai lo. An tlaih i Jerusalem khua an luhpi i lam ka siam i te khin number one an tang te khi Gethsemane dum in an van tonpi ka kan rak ratpi Kaiafas zung kan timi Judah biaceihnak zung a si. Pathai 26 chungah kan hmuh cu. Tlangbawi hna le upa hna le biaceihtu bawi hna cu Kaiafas inn ah cun an rak i pum. Judah nih a zuar cang caah Judah nih an van tlaih lai i Rom ralkap nan tlaih lai an van hnampi lai ti cu an rak hngalh dih cang. An rak hngalh dih cang caah cuka hmun ah cun Kaiafas zungpi ah cun an van tonpi i zan khuadei te a sualnak an kawl lengmang i Jesuh cu a tlaitu hna nih khan tlangbawi ngan Kaiafas inn ah khan an rak ratpi i cuka cun phungbia cawnpiaktu hna le sayate upa hna kha an rak i pum. Tlangbawi upa hna le biaceihtu pawl hna nih cun thah awkah khan an dihlak in a sual kha an kawl, sihmanhsehlaw an hmu lo. A mak ti. Tlangbawi upa vialte biakinn a leh lio ah an hmumi vialte hna, biakinn upa vialte hna, Judah upa vialte hna, biaceihtu vialte hna nih dawkaw zan khuadei bak Jesuh kha sual an kawl cu. Zan khuadei bak a sual an kawl. Ahohmanh a sual an hmu kho lo. Lih a chimmi tehte tampi kha an van auh hna nain ahohmanh a sual an hmu kho hlei lo ti. Hallelujah. Sualnak ngei lo van bawi fahniang. Zeiruang dah vailam caah nunnak ai pek? Cuka zawn ti cun a fiang tuk cang lo. Zan khuadei sual an kawl an hmu lo tikah a voi hnihnak kha kan kalpi ṭhan. Pilate sinah va kalpi u. Kanmah Judah biaceihnak zung nih cun amah hi a sualnak kan hmu ti lo. Cu Pilate nih bia ceih seh. Caesar sinah nan tangka pe hlah a kan ti. Caesar bawi sinah nu um hlah a kan ti. Cucaah cun Rom cozah a dohtu si caah Pilate hi Rom cozah ralbawi si caah amah sinah va kalpi u an ti. Cuka ah cun khua a tei le cang nain kan Bawipa Jesuh Khrih cu pilot zung ah an kalpi. Cu pilot zung ah an kalpi ti thawng kha a zuartu pa Judah Iskariot nih a rak theih i, "Aw, a sual lomi ka Bawipa, ka rak leirawi sual i thihnak tiang ka phaktermi cu ka sual tuk ee," a ti. A sual lomi ka Bawipa thihnak ka phaktermi cu ka sual tuk ee. Judah Iskariot aa ngaichih kan ti hnga maw? Aa ngaichih ko nain amah Jesuh sinah kir loin a zaam tu na zaam. Amah a zuartu pa lila biaceih bawi hna le Judah upa hna le Kaifas Judah mi vialte hna nih a sualnak an hmu lo lawng si lo. Tehte li a chimmi tampi na sualnak an kawl khawh lawng si lo. Amah bak a zuartu pa bak nih Judah Iskariot bak nih ka bawipa sualnak a tuah lomi pa thihnak ka phaktermi cu a ti i a tangka 30 khai lak in tlangbawi hna sinah a va kal ṭhan i a va pek hna. Tlangbawi pawl zei an rak ti? Eh, kan zei dah poi ti. Jesuh Khrih cu kan sinah na kan pek cang ko cu ta na duh le tangka cu na duhnak kong fai tuah an ti. Tlangbawi zong nih an la ngam ti lo. Amah zong nih a la ngam ti lo caah vawlei kha kan cawk i cuka vawlei kha thisen man timi vawlei an cawk. Cuka ah cun dawkaw Judah Iskariot kha a va tli riangmang le lamkaltu ngan pakhat chungah thingkung ah a vai thlai le thli a vai awk le a tla le a paw zong kek dih ti lamkaltu chungah mu. Le pakhat nu kha Rawl na ulh ahcun, nawl na ngeih ahcun thluachuah tampi na hmu la, na dam la, na zawtnak na dam la, na ṭhawng la cu kha bai kan ti lengmang ti khan ai zum tuk ve le pennak chung na lut la ti pawl kha ai zum tuk ve ti khan ni 40 kha rawl a va ul ve. Rawl a va ul ve a hong tlun bak ah khan Bible ca cu ai lak le a rel bal lo cu Bible tete Bible ca a lak i ka kutpi te ka hmehnak zawn te bak he Bawipa nak hmuhsak mi siseh. A kutpi te cun a van hmeh le thla cam a kutpi te cun a van hmeh le a van rel le maka ka Judah Iscariot ko kha rel. Judah Iscariot cu thisen lo ti mi ah khan hi na vai awk i cuka ah cun a tla i a paw a kek dih a ti. Ai lo ko nu mah bantuk Bible ca cu va mak ve ti. Ah ziah pastor te nih chim tawn mi a lo lo eh. Atu kan ka rel ṭhan lai ti. Ah ti a van rel a van rel a van to le a van to ṭhan Luka he ka chim ko mu Samaria ta ṭha ban ko kha. Ka kawi nang zong cu bantuk cun va tuah ve. Are hi vai aw kei kek lak i va thlak ding. Ka kawi nang zong cu bantuk va tuah ve. Allah a sa kho bak lo. Zeizong vialte he voi thum ah cun aa hliah ko ti le atu voi khat atu cu kai lei kam sa cang seh. Mathai lei ka Jesuh kong lei sak seh. Thla van cam ṭhan a van hmeh ṭhan van ti. Jesuh Khrih nih Judas Iscariot a rawinak kong kha ka kawi rian rak in tuah cang. Cu Bible pathum seh van rel. Mah nak cun rawl ul zong duh ti lo. Pennak mu zong duh ti lo. Bible ca zong rel duh ti lo ti. Hi vai aw ki kek lak i va tlak ding. Ma cu cu nang zong va tuah ve he ti. Ma cu cu thaizing kip tu ti zong sero kum ve ti zong sero atu rian rak in tuah ti bak cu a ṭih tuk ti si le. Mah cah cun thlacamnak te Baibal ca kan rel tik ko ne lungfim te kan hau ti kha na mit na vai ku colh ko cu minute panga man kan kal lan kha Judah Iskariot man nih a sual lo ti kha an hngalh. Pahnih a pathumnak ah zei a si Pilate in an van kalpi i khua dei cang te khua hong dei cang mi hong chuak cang mah ai zung hong kai ah khan Pilate sinah Jesuh an rak ratpi ti khan theih tikah zung ah biaceih ding a si. Mah bak ah cun Pilate nupi nih mang a rak man khah. Ee, mah pa Pathian fapa a si, a sual lomi pa a si, a thiangmi pa a si. Cucaah cun harsatnak nan pek ahcun ti ka Pilate nupi mang ah vancung in nan rat. Pilate cu Jesuh biaceih dingah zung chungah ṭhu cang ti ka theih tikah a rannak bak in a mitthli pa kha bia hi ceih. Kha mah pa kha bia zong rak ceih hlah seh, a cungah a kut zong rak thla hlah seh. Amah kha Pathian fapa, sualnak zeihmanh tuah lomi pa a si kha ti kha zahan zan ah vancung in an ka chimh caah kha pa cu kan harsatnak zeihmanh rak tuah hlah tiah a vapa Pilate sinah bia hi cang. Pilate ar kha har nawn a ar nawn cang. Oh, kha Judah vialte le upa vialte nih sualnak an hmu lo. A zuartu pa hmanh nih a sual lo ti. Pilate a nupi lila zong nih a sual lonak kong vancung in a chimh ti. Pilate nih cun zeitindah ti? A sualnak kha van kawl lengmang i Pilate, mihi nangmah an dohtu dawh si cu. Caesar hi a dohtu dawh si cu. Keimah hi siangpahrang ka si, Judah siangpahrang ka si ai ti cu. Cucaah cun amah nih hin na rang he cu an timh. Nangmah hi hlonh an timh, nangmah hi doh an timh tiah Pilate kha Judah upa pawl nih an va forh cu. An va forh i Pilate nih cun cuti si ahcun nangmah cu Judah siangpahrang cu na si maw tiah Jesuh cu a ti. Na chim bang ka si ko ti. Na chim bang ka si ko ti ko Jesuh. Mah tikah bia kha tam bia kherhlai lengmang tikah khan a kherhlai lengmang zong a hmu ti lo i Bible nih timi cu hi pa hi a sualnak pakhat hmanh ka hmu lo caah hin nanmah nih nan duh paoh va tuah ko ti. Asinain hi pa hi khuazei khua le mi dah a si a ti le amah cu Nazareth khuami Galilee peng mi a si ee tiah an ti. Ziah Judea peng Jerusalem ah hin zeitindah a rat ding si tiah amah cu rian a ṭuanmi sinak Pathian fa sinak kong kum thum chung rian a ṭuannak khan Jerusalem a thi lai ram kha. Aw cuti sin ka theih cang. Galilee peng uktu Herod nih khan mah pa hi a konglam a theih dih lai. Mah ca cun Herod sinah va kua u ti. Paul nih cun Herod sinah hi kuat cu. Herod nih cun a pa a thih hlanah kum hnih dang ngakchia vialte a rak thattu kha si caw. A chuahka bak in thah a rak timtu pa Herod nih khan Jesuh a sin a phak tikah cun cu ma kan ton kan lai le holh cun nan nih khampate nan mang mang lo kan i thlan tlang peng le cun zangvan thla tu ma kan ton khoi ngong chok ning Ah, kum nih tak a si lio man a rak thah tik a rak kawl i thah khawh lomi si tikah cun cincik kher hen chom bak a si na van phak tikah cun tawng cang ning khei Bible kut le kut to hau lo keimah nih a ti bak ko cu. Asinain bia hal lengmang i hal lengmang i Herod te sualnak kha mah hmu. A sualnak a pakhat hmuh lo tikah khan ah Pilate sinah an kirpi ṭhan u. A voi kha Herod sinah an kalpi a voi linak Pilate sinah an van kirpi ṭhan. Pilate sinah an van kirpi ṭhan hi zeitindah ti tiah cun hi pa hi Herod siangpahrang zong nih a sualnak a hung ṭung lai. Nanmah Judah biaceihtu le nanmah Judah phunglam a zultu hna le Khrihfabu hna le nanmah miphun zong nih a sualnak nan hung ṭung lomi cu thlah ding si ko. Atu hi Lantak puai si cang caah hin Lantak puai cun minung pakhat kong kha thlahnak nawl kha an nei i a rak thlah piak tawn hna. Cucaah Jesuh hi ka thlah lai i damiah lainawng nutlaih hnemmi case tam tuk a neimi Barnabas kha ka thlah lai tiah Paul a ti. Pilate nih a ti. Ee, ngah lo, ngah lo. Jesuh kha that ko, Jesuh kha vailam ah that ko. Barnabas kha thlah ko, Barnabas kha thlah lo. Judah mi cu Israel rian ah Cati si ne cun a ti. A nupi nih le sual lo ti, Herod zong le sual lo ti, amah zong le sualnak a hmu lo. anmah hohmanh Judah mi zawn a sualnak a hmuh lomi, a zuartu pa hmanh a sualnak a hmuh lomi pa Pilate nih thah ding cu a ṭih tuk, a ṭih tuk. Misual lomi cungah kut thlak ding cu a ṭih tuk. A nun Pathian fa a si ti ka theih fawn tikah a ṭih tuk. Judah siangpahrang ka si Messiah ka si ti fawn tikah a ṭih tuk. Cati si te ahcun Rom upadi ning in fung in voi 30 le voi kua ka tuk lai ti. Voi 30 le voi kua an tuk hring atu nai ah ka fanu na hla sakmi hla khan nan rak hmuh dih salo the Passion of Christ khan zeitluk dah thisen a chuah, zeitluk dah an hrem, khat khat ka tuk lai, ka thlah lai tiah ti a tuk tar hna i kha zong hmanh hi thisen ni hna hi um cang hi zei tuah kho ti lo, ka thlah lai ti, thlah la, that ko, that ko. Judah phung in Lanhtak Puai thlah zong an duh ti lo, Rom phung in thlah zong an duh ti lo. Fahnak hrem piak in tuah zong an duh ti lo. Cucaah Pilate nih zeitindah a ti? Cati si ahcun kei cu ruah ka hngal ti lo. Nanmah le nan duh paoh vai tuah, hi pa cungah hin zeihmanh ka kut ta in hlah seh ti a kut ai tawl i Israel mi sinah a pek hna. An kal i a lu ah an tuam i an rak chuah ti i hau leng hau chung kal tu si lo tete Jerusalem kulhnak lam te khin vailamtah kha ai put i amah te in vailamtah cu ai put i a thau ti lo hnu zan khuadei an hrem, a thaizing chun na tlak rawl lo le ti lo, a calh ti lo, an hruai ṭhan i vailam cungah puainak a chim cang lai an tah. Vailam cung an tah lio ah khan ka pa, hi mi hna an sualnak ngaithiam hna. Cu kong cu a pawng a um ve mi vailam an tahmi pa nih a theih tikah khan hi pa hi a sual lomi pa, Pathian fapa a si ti kha a rak i fiang. Cu ahcun a hawipa nih zeitindah ti? Ee kha Pathian fapa ka si na ti ṭung, ya Jesuh Khrih Messiah ka si, mi khamhtu ka si na ti ṭung ahcun nangmah zong kha van i kham law, kanmah zong pei van kan kham law, mi vialte cu an zumh lai cu. Jesuh nih a zoh lo, a zoh lo, a chawnh lo, chawnh lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih ka pa an sualnak ngaithiam hna ti awt kha nunnak in a theitu pa nih cun aw a ka ngaihthiam ko hi pa nih, hi pa hi mi ngaithiamtu a si ti hi a hngalh tikah Jesuh ka kawi, zia Pathian zong na ṭih lo maw? Nihin ni ah hin biaceihnak aa khenmi bantuk kan um ṭung. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah cu nu tlaihhremmi, a firmi, damiah mihrok pawl pei kan si cu. Anih cu sualnak zeihmanh a tuah lomi a si, a ti. Hallelujah. An thlai vemi mifir pa zong nih khan hi pa hi a sual lomi pa a si ti tehte paruknak a dir ṭhan. Tehte paruknak a dir ṭhan. Jesuh Khrih vawlei ah siangpahrang na rat tikah hin maw rak ka philh lai ti a ti. Jesuh nih a leh colh, nihin ni ah paradis na keimah hin ai tin cang a ti. Hallelujah. Dawtmi nunau hna, nihin ah kan ca khamtu dingah Bethlehem caw in a rak ra i vailam cungah thi fak bik a tuarmi Jesuh Khrih hi siangpahrang biaceihtu na rak ra ṭhan te lai. Cu tikah cun na tong nuam te lai maw? Nihin ni ah hin ready tein kan hau. Cucu a paruknak tehte a sual lomi pa a si. Jesuh Khrih cu vailam an tah i a hngak ah ralbawipa nih a va sawh i ti le thi a chuah i a thih cang tikah a hmuh tikah khan ralkap pa nih zeitin dah ti, hi pa hi a sual hrimhrim lo tiah a ti. Hi thil vialte zoh awk i cuka ai pummi nih cun thil umtuning kha an hmuh tikah khan an kang kha an i cum ee. Jesuh hi a sual hrimhrim lo, sualnak pakhat a tuah lo timi hi zung pathum le minung pali pakhat tehte an neih tuk aw. Cu sualnak ngei lomi vanbawi fahniang zeiruangah hen vailam cungah cun a thih hnga? Zeiruangah hen vailam cung cu a phak hnga? Dawtnu le nau hna, nangmah le keimah kan luatnak ding caah a si. Nangmah le keimah nih nun thar kan neih ṭhan khawhnak hnga ding caah, nangmah le keimah Pa sin kan phak ṭhan khawhnak hnga ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih cu vailam cungah nunnak a peknak a si. Cucu pei a sual lomi misual ah canter i misual mi thihnak a thihter i a dingmi tu kha thah i misual, sorry, a dingmi tu thah i misual tu thlah kha pei ai telhmi kan timi Mirang nih cross a timi si cu. Maw cucu Lai holh in vailam tah kan ti cu. Bible bia nih cun cucu cu misual mi tu kha thah i miding mi tu thlah ding a simi miding mi tu thah i misual mi tu thlah kha cross cu si cu, ai telhmi cu si cu. Cucu Cathiang nih a kan hmuhsakmi a si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih vailam cungah khan an van tah i a thih lai te khan zeitindah chim atu le ka chimmi kha ka pa zei kan tuah tin hngal lo i ngaithiam ko hna a ti. A mit a lung chung i thla a campiakmi hna cu pakhatnak ah a that cuahmahmi a hrem cuahmahmi hna Rom ralkap an si. Pahnihnak cu vawlei mi vialte Jesuh Khrih vailamtahnak cungah a cuanmi hna tah a si. Cu hna cu cun ka pa ngaithiam ko lai ka tuah ding hngal lo. Rom ralkap nih cun mu Jesuh hi zei si hngal lo cu. Zei ruangah dah an tha an tuk an hrem kan ti cu nawl pek mi a si. An hngalh lo bu an hngalh lo ruangah siseh nawl pek an si ruangah an hrem i an thah i an tuk i an vat mi si. Ralkap cu nawl pek mi an si. Tuah hnu le nau hna nihin na cu vailam cung ah keimah ca nunnak ai pe. Sualnak zeihmanh a ngei lomi harsatnak tuar timi na hngalh bu te na zum duh lo si ahcun biaceihnak cun na lut lai lo. Biaceihnak na lut lai lo. Hi vialte tu zing ah kan chimmi thawngṭha hi na nunnak in na cohlan lo si ahcun vailam cungah Jesuh Rom ralkap nih an thah. Vailam cungah Jesuh a thi tiah tuan bia theih in na theih i tuan bia zumh in na zumh si ahcun biaceihnak chung na lut lai lo ti kha fiang tein na lang. Cucaah nihin ni nang le keimah cu ka Pa kan sualnak ngaithiam hna tiah a kan hngalhpiaktu Jesuh Khrih thihnak ruangah hin nangmah le keimah he lut cangmi kan si, sual ngaihthiam cangmi kan si ti hi a pakhatnak ah kan zumh lo si ahcun kannih cu sual biaceihnak chung kan lut lai lo ti kha fiang tein a lang. Cu nih a langhtermi cu dah si ngaihthiam hngalhthiamnak a si. Vailam cungah ngaihthiam hngalhpiak ruang si lo. Nihin ni tiang minung kan si, kan thlarau cu khamh kan si cang natein amah khan van cungah a kut chungah um cang natein Khrih chungah thlarau nih a kan phunnim cangmi kan si natein kan taksa kan nun rih hin kan mit nih hmuhmi, kan hna nih theihmi, kan hmurka nih chimmi, kan tuahser kan nun ziaza nih hin nifatin te sualnak chung ummi kan si. Cucaah cun pei sualnak chungah an tlu ṭhan sual lai i sualnak chungah hin an thi ṭhan sual lai ti hi Jesuh nih a phang tuk i vailam cungah ka pa ngaithiam dah ti lo si lo. Amah thisen theng te put in nihin ni ah pa hmaika a ṭhu in ka pa an sualnak ka ṭawlpiak cangmi an si aw, sual man thihnak ca ka thihpiak cangmi an si aw, ngaithiam hna aw tiah nihin ni tiang tlangbawi rian ah kan ṭuanpiaktu si. Hallelujah. Cucu ngaihthiamnak sang bikmi si. Kan sual ciami, kan sual lio cuahmahmi, kan sual te lai dingmi, a kan lak han chung vialte ah hin Jesuh Khrih kan ca ngaihthiam a kan ca piak piak kan tu a si ti kha hika hmun ah langhtermi a si. Cu lawng si lo, nihin ni ah keimah he paradis te lai ding cang timi cu assurance salvation an ti i kan khamhnak ding caah hin tehte ṭha bik cu amah awka le amah tuahsermi a si. Hallelujah! Nan ca ka nunnak ka pek cang timi le nan ca ka thi timi tluk in kan ca khamhnak tehte um ti lo. Na rawl ulhnak kha si lo, na thawhlawm peknak kha si lo, thil ṭha na tuahmi kha si lo, thla ni zawn ni sawm ni za sawm ni thla na cammi ruang kha si lo. Zaangfahnak ruang a si. Pathian zaangfahnak ruangah khamhnak kan co a si. Zumhnak in cucu kan cohlan tikah a phi chuakmi cu daihnak a si. Hallelujah! Lawmhnak a si. Cucaah kan kan khamhnak ah hin ningzak lo tein kan umnak le hnangam tein kan um khawhnak cu amah hmurka chuak a si. A sual an ser ka sinah nan um lai, a ka zummi paoh cu nan thi ti lai lo. Cu lo mah tuk in relmi khan zumbu tein an um a nungmi na ka zummi lebang cu an thi ti lai lo ti cu ka thimi zong kha an ka zumhnak thawn an tho ṭhan lai lo. Cucu Jesuh Khrih nih biakamnak a kan pekmi si. Pahnihnak, pathumnak ah kha ka nu ka khan na fapa um kha tiah a ti i cucu zeidah a si? Johan kha a hmuhsakmi a si. Amah cu vailam cungah a thih cang caah ka nu Johan kha na fapa ka khan um kha ti. Johan zong kha na kha ka khan na nu um kha a ti. Kha vailam tah Jesuh a thih ni ah khan Jesuh nu Mary hi Johan nih a lak i a thih tiang amah nih a cawm, amah sinah a chiah, amah nih umpi. Chim duhmi cu hika zawn ah zumtu vialte nai Khrih a pumkhat kan si caah khan kanmah duh paoh a pem ding a pem dingmi kan si lo. Kanmah duh paoh um dingmi kan si lo. Mi nih ngaihchiatnak a ton tikah harsatnak a ton tikah kutdong a sawh i cil a chak dingmi kan si ti lo kan nih cu. Hmunkhat te ah Khrih nih chungah um cangmi kan si caah hin hmunkhat te daw te le rualrem tein um dingmi kan sinak le atu bantuk in hawikomhnak nei zungzal dingmi kan sinak kong hi Jesuh nih vailam cung in a thih lai tiah khan bia a rak kan cah takmi a si. Cucaah kan ngaihchiatnak kan hrawm hna lai, kan thilrit kan hrawm hna lai, kan lunglawmhnak kan hrawm hna lai tiah hlaphuahtu nih a rak phuahnak a si. Tampi kan kal lai. A palinak zeitindah si? Ka pa, ka pa zeicahdah na ka kaltak a ti. Cu sualnak, cu thihnak tu sivai cu a din i mi vialte nangmah le keimah nawl kan bual ruangah sual man thihnak kan simi le kan tuahmi vialte sualnak vialte cu amah cungah khinh a si tikah khan a lung a leng tuk i a ngaih a chia. Ka Pathian, ka Pathian zeicahdah na ka kaltak? Pathian cu a dingmi, a thiangmi si caah sual he umṭi kho lomi si caah a cungah sualnak a hmuh tikah khan a pa nih a kaltak. A pa nih a kaltak. Pa duhnak zulh in nawlngeihnak lam vailam cung thih tiang nawlngeihnak kha Jesuh nih a zulh tikah a pa zong a celh ve lo. Amah zong nih cang ti lo ka pa zei dah Kawl holh lo cu zeitin dah ti sulhluat a ti cu te sulhluat ti cu hlonh bak ka si cu. Johan kan pathum me he zong khan cuticun Pathian nih vawlei he dawt can a fapa ngeihchun tiah a kan pek a ti. Kawl ah khan cun zeitin dah ti ngeihchun a kan pek ti lo kha. Tu ta ro tu sun bo mu di tan ong ti cu a fa a hring cia a chung chuak fa bak kha a fapa neihchun te bak kha hlot in hlot in nangmah le keimah Pathian a kan thim. Hallelujah. Cu dawtnak cu na ruat bal maw? Cu Pathian nih a fapa man hlawt in a kan dawt i cu a fapa nih cun a nunnak pek in vailam cungah nangmah le keimah ca kan thih piak cu. Cu tluk dawtnak sung cu dawtmi ka nau hna. Nihin ni zeidah kan herh ti, zeidah kan kawl duh ti, zeidah kan fuhpanh ti lai, amah Pathian kan fuhpanh ko lo ahcun zeidah kan kawl ti lai, cu Jesuh Khrih dawtnak chungah kan luh ko lo ahcun zeidah kan nunnak um ti, zeidah kan herh um ti, a ram le dinfelnak kha Cu Pathian dawtnak kha, cu Khrih vel le zaangfahnak kha kan co a si ahcun mu, kan ca ṭhami vialte Bawipa nih hngalh dih kaw, van le vawlei sertu a si. Zeizong vialte a si. Mi vialte cu kan sualpi cio ko i Pathian sunparnak kan pau ko. Cucaah cun nangmah le keimah van le vawlei ser hlan in thahmi tuufate cungah khan cu kan baumi sunparnak kan baumi sual man thihnak vialte cu amah cungah thil a si tikah khan kannih cu mi luat ah a kan canternak kha a si. A au ṭhan rih. A pa nih a kaltak tikah a lungre thei tuk cang, a temtuarnak a fak tuk cang. A zan khuate an hremnak le an tuknak bu vialte ni lin nih a celh ti lo. Thlenzip put he a thlan a chuak, a tak a tiak dih. Tho nih an tlenh. Lungretheih vansan na lin lakah vailam tung ah an tho. Ka pa, zeidah ka kaltak a ti. A lung a leng tuk, a lu ai khun bu tein ka ti a hal tuk ee, ka ti a hal tuk ee. Biakam ding chungah kan hmuhmi cu Salm 96 Salm 69 chungah kan hmuhmi cu ka rawl a ṭam ka ti ah khan rawl ṭha ka rak pek loin sivai tu khan na ka pek i ka ti ah ka ti ah khan ti din loin ti thu tu khan na ka din e timi Cathiang tlinternak dingah khan ka ti a hal tiah Jesuh nih tinak a si. Jesuh Khrih cu tithur cu an van pek le zeitin a lu ai khun i a cat. Salm cauk chung an ṭialmi vialte, Moses cauk chung an ṭialmi vialte, profet hna nih an rak ṭialmi vialte kha a tlinnak hnga ding caah a tling hrimhrim ding a si lo maw tiah a thawh ṭhan hnuah Damas Emmaus kalnak lam ah a zultu pahnih sin zong a rak chim cang. Cuticun Moses nih a rak chim cangmi Salm cauk ah an rak ṭial dih cangmi profet hna nih an rak phuan cangmi vialte kha a tling. Ka ti ha a ti ti thur an rak dinh pah ah khan ka pa ka thlarau cu nangmah kut chuak. Lungleng ngaihchia vansan kumnak chung hin ka pa nangmah lawnglawng hi ka hnangamnak a si. Ka pa ka nunnak nangmah kut chuak kan chan a ti. Cuticun kan Bawipa Jesuh Khrih cu A lu ai khon i a dih cang, a min au kho ti lo. A dih cang. Zeidah a dih cang ti ka pa sual man thihnak chungin khamhtu ding ah na ka fialmi ka rian vialte ka lim cang. Sual man thihnak tur sivai na ka dintermi cu ka din cang i hi mi vialte hna nih an luatnak hnga ding caah khamhnak rian cu ṭuan ding na ka thlahmi cu ka pa ka din cang. Bawipa Jesuh Khrih vawlei a rat hnawhchan nangmah le keimah misual Eden ah tlu cangmi Adam misual mi vialte hna kan thlopnak rian hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailam cung a limter ah hin a din lo ko, a fawi lo ko. Mitthli he temtuarnak fakpi he ko a kan thlop cu. Kan khamhnak hi mah ti ruah cun a lakka te si tiah tin cu kan ruah men lai. Mah ruang cun pei mi tampi nih oh khamhnak cu kanmah le kan tuah ve a hau, kanmah zong lei in kan thla kan cam ve a hau, kanmah le kan tuahsernak a langh ve ṭung lo ahcun khamh ka si ti nai ning hngal si ning zak si an tinak cu zei a si. Jesuh temtuarnak pe hmuh khawh lo cu. Na ca zeitluk in dah Jesuh nih a temtuar ti ruat law, hngal law a chim hi zum law sa ahcun nangmah tuahser a hau ti lo. Hi tluk in temtuar in thihnak fak bik ningzahnak fak bik a tuar i cu nih cun dawkaw a kan khamhnak rian cu ka pa ka lim cang e ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mi luat kan si cang. Hallelujah. Mi luat kan si cang. Hi thawngṭha ka chimmi a theimi vialte hna nan nunnak na sungh ni thawk in nang cu mi luat kan si cang. Cucu bia kan kammi si. Zeitindah ti Hebrew sungah Minung caah voikhat thi hi ruahcia a si bantuk khan Adam in hrinmi fa vialte na sual man thihnak chung Jesuh in a kan champiak cang. A thisen in kan sualnak vialte cu a ṭawl dih cang i voikhat ah za lakin thihnak chungah kan luatter cang ee. Dawtmi nunau hna, keimah cu lam le nunnak le biatak ka si, mitsur ruang ka si tiah Jesuh nih voi tampi a chim. Lanhtak tuufa kan theih zungzalmi Israel sal in an lut lai caan ah tuufa an thah i innka a sir le sir cung an rak tleihmi tuufa thisen umnak paoh Israel nih an rak lut bantukin cu Jesuh Khrih thisen a zummi vialte hna thisen in ṭawlmi ka si tiah a cohlangmi vialte hna nangmah le keimah cu miluat kan si cang. Kan reverend sinak a zoh lo, Khrihfa upa kan sinak a zoh lo, kan din kan felnak a zoh lo. Jesuh chung phungnimnak kan sinak le Khrih thisen thawng lawng miluat kan si. Hallelujah. Hallelujah. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumhnak lawnglawng Pathian lungton khawh a si ti bantukin khamhnak zong hi zumhnak in comi a si. Kan khamhnak a hramthawknak bik cu zaangfahnak in ai thawkmi a si i cu Pathian nih a kan zaangfah ruangah Fapa nih chun te a kan pek i cu a Fapa nih a nunnak a pek i cu thawng cun nangmah le keimah na zumhnak in kan co. Cu ruangah cun Paul nih thla a cam fate le bia a chim fate Pathian vel le Jesuh Khrih daihnak cu nan cung ko seh tiah Jesuh khamnak kha zeidah a si? Kan khamhnak a hramthawknak zaangfahnak si ti zeitik hmanh ah philh hlah. Nangmah tuahsernak kha hin hlah. Nangmah fimthiamnak zoh hna. Pathian vel thawng lawnglawng in khamhnak kan rak sinak a foundation a rak si ti kha na thinlung ah na ruah lai i cu zumhnak na cohlan tikah a phichuak a thei cu daihnak si lai. Cu daihnak cu zeidah a si? Vawlei nih an pekmi hna chaw le va nan tangka nan inn nan lo nan motor nih an pekmi hna lunglawmhnak daihnak a si lo. Keimah nih kan pekmi hna cu cu he cun ai lo lai lo. Zungzal hnangamnak daihnak lawmhnak si lai ti. Hallelujah. Cu hnangamnak taktak cu na co ve cang ma dawt u nau hna. Khamhmi fa ka si, zumtu ka si, Khrihfa ka si na ti ko nain hnangamnak taktak na neih lo ahcun khatlei kam kan chim cun thih hnangamnak na nei maw? Ni ni na nun chungah hin teh chaw le va, ni ni puan fa ne le ding kong ah na lungre thei maw, na van sang maw? Cu hnangamnak daihnak na neih lo si cun na khamhnak hi a thei a tlai lo tinak a si. Dawtmi le nau hna ṭha tein ruat hna usih. Paul nih timi cu khamhnak cu lawmhnak a si. Lawmhnak nih cun thazaang a chuahpi i thazaang nih cun ṭhawnnak a kan pek i cu ṭhawnnak kan neih tikah cun teitu kan si a ti. Kha na fiang ko lo maw? Khamhnak nih cun thazaang a chuahpi i thazaang a chuah i khamhnak nih cun lawmhnak daihnak a chuahpi i cu lawmhnak nih cun thazaang a chuahpi i thazaang kan van neih cu zeitindah kan um? Kan ṭhawng si lo maw? Kan ṭhawng si ahcun teinak kan hmu a ti. Sihmanhsehlaw donghnak zeitindah ti? Teinak cu Bawipa ta ṭhiamṭhiam si ti. Hallelujah! Cu caah dawtmi nunau hna, kan zeizong zeizong hi Jesuh a si. Hallelujah! Kan zeizong zeizong hi Jesuh a si. Cucu a hngalthiamtu hna caah cun hnangamnak daihnak lawmhnak cu nun hnangamnak cu si. Dawtmi unau hna, Pathian kan biak, Pathian kan thangṭhat, Pathian sunparnak kan pek timi hi mu. Hallelujah voi thum kan au mi khi si lo. Biakinn chungah hla kan sak i kan tur kan khawn i kan lam khi si lem lo. Zat pahnih ah biakinn kan rak khi si lo. Bible cathiang ah kan cawnpiak mi cu Pathian kan biak le Pathian kan thangṭhat le Pathian sunparnak kan pek cu a ti. Nifatin te kan nunnak ah a zaangfahnak thawn khammi kan si ti kha fiang tein kan hngalhnak nih le cun ni kan nunnak nih cun Bawipa sunparnak a langh khawhnak hnga ding caah cun kan ziaza kan tuahsernak in Pathian fa kan sinak kan runvennak kan a si. Cu tiah a kan khamh timi Khrih khamhnak thawngṭha midang sinah kan chim kan relmi le midang cungah dawtnak kan neihnak nih hin Pathian kan biaknak a thangṭhattu kan sinak a sunparnak kan pek cu a si ee ti. Cucaah dawtmi unau hna, Pathian sunparnak pek le thangṭhatnak le biak kan timi hi biakinn chung lawng a si lo. Nifatin te kan nunnak ah cu a zaangfahnak cu kan ruah peng i a kan dawtnak cu kan ruah peng i kanmah zong nih cu dawtnak cu kan innpa kan chakthlang sinah kan chim kan rel ve i kan u kan nau kan hawikom zumtu hna sinah kan dawtnak kan langhtermi nih hin Bawipa sunparnak Bawipa kan biaknak kan thangṭhatnak cu a langhter zungzal a si ti kha tuzing caan ah chim ka duhmi si. Cucaah nihin ni ah kan khamnak cu a vel thawng in ai thawkmi si i cu a vel thawng in kan comi zumhnak nih cun daihnak lawmhnak hnangamnak tlamtling ah kan pek i cu khamnak cu lawmhnak nih cun thazaang a chuahpi, thazaang nih cun ṭhawnnak a chuahpi tikah teitu kan si. Cu teitu kan sinak zong cu amah Jesuh ṭhiamṭhiam a si ko timi hi tuzing ah vailamtah ṭhawnnak, thisen ṭhawnnak, Khrih ṭhawnnak cu amah chungah kan um tikah kannih zong hrawmh kan si ve ti kha tuzing caan ah nan sinah chim ka duhmi si. A bia kan phuanmi kan dihlak ah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.